Anando Bazar YBA region ni bsing yo tongmo keha para ni unit, abo para ni mmung khe Basan Chandra para hing yag ou. Abo para lama wo mphang birat ktor ktor khe ma baisa mi, akhe se abo mangthaoh ya. Current kuti rao wo pho mphang ktor ktor khe ma baisa mi. Aro para ni brouh rao hing thanng khe ong yag nai rao bari khe khaukchuilai ha. Abo ni baoh ye aro para ni YBA unit rao joto kau baha khe ong ye abo lama rao no abo mphang birat ktor ktor khe ma lama rao wo current kuti rao wo baisamo brao abo rao zai zai khe ye clean khelai ha. Para main road, para lama, bodei se laiso lai thanng pho chabai hinglai tongmo. Bo khe bo hareh kuhkhlai ye bo mphang akhe beng ye thanng mi. Taoh wo bo para ni YBA unit committee rao bo no zai khlai ni hing ye phailai tong ou, bo no machine bai khe raso khui nai. Ma khe tong betha khaukchui ha, bodei laisotma se, abo dei khe se. Hing khe ye hing ye ma tongmo, bo chakma khe. Bai bari khe kosto khe mo no nuh ye, Basan Chandra para bai Holodor para YBA unit committee rao taoh wo bo no machine bai khe raso khuilai nai. Taoh khe machine bai rapai ha, taoh khe bo no yak bai khe khosa khui nai. Bodei khe janmaimo jora khuilai tong. Bo lama hingmai ya, abo dalam dei se rkeh rkeh mai ou, main road to bo se, taoh se. Bo mphang bing tong panda bo. Mthao yang tong panda taoh bo khuilai nunglai tong. To bai tongbo khui khulai nai. Tini 13 tarik 8 ma 2023 Robibar sal, bo tini phaing sal kchang jora wo chung tini bo Basan Chandra Para bai Holodor Para YBA unit committee ni ong ye, bo Basan Chandra Para main road bo chung tongmo para wo, bo mphang ktorma khe ye bai, bo watoi nuh ba khe phaimo jora wo kuhkhlai ye bai thanngmo no, jang current thonglam dei pho no boingsa dei ong ye, tini yo khe chung bo lama aichu horja hinglaima tongmo, akhe pocha, makmi jate jak pho ho chung bodei se bazar lama main road lama onglai tongmo no, laisonaima kosto khe nuhmo no panda wo, tini chung YBA unit committee rao, bo no chung machine bai khe chung ralai ha, ralai ye khuilai ye kheno chung bodei kheno taoh khe lama kaham kheno chung khelai ha. Are mi bari khe khakchangma tongphi ou, chung YBA rao je samung wo chung maimo jora chung tang ye tong ou, bodei kheno chung buskang wo pho, para ni hampanda baoh wo, akhe jati ni hampanda baoh wo chung je maimo jora wo chung saohthaih thanng nai. Are mi chung ro committee ni, ro para YBA unit committee ni ong ye, jang khe secretary, ang nijer khud president, akhe jang chini finance, akhe jang chini secretary, akhe joto ubi rao bai kheno tini bo lama no chung snam bai ha, khakchang ha.